бергенбизде чекаралык аймак Кытай иргеге тийип тур. Условия жок коңгон элдин баары көчүп мен кадыр 40 күн кадыр. 40 да толдор толмас. Орыс шалдын айтканына жынданып, бир аптадай бүкүл эл боп шууладык. Шегараңнан жер бер деген душпанын арам ойу келеди экен бир жарып. Бир карыш жер бере коймас эч кимге, аман турса казак деген бул калып. Жерді қорғап қанша батыр өттарлан, сауғадай ғып сақтап қалған көкбардан. Ойлап қара көршелдердің көздері, неге біздің шегараны бет қалған. Себеп оның тек астана салынып, 30 жылда шегарамыз шет қалған. Батысым мен оңтүстікте көп қазақ, ешкім доны ала алмайды боп салап. Шығысым мен сол түстікті ойласам, ет жүрегім езілуге шақ қалад. Аты затын қазақ қылсақ олардың, қазақылық иісі аңқып жақсарад. Қала берген Петр менен Павлға, қазақылық қасиет бар ма қаныңда? Абылай мен Әли хан ғып өзгертсін, текті елін билегендер тағында. Екі қала екі ақ күнде өзгерер, мына жүйе болса жұрттың жағында. Астанада бір сағатта өзгеріп, Нұрсұлтан боп кетіп жатқан шағында. Шегарамыз мықты болып көрінсін, адам қаптап қазақтарға көмілсін. Жол салынып, өндірістер ашылып, ен жерге егістіктер егілсін. Шегарада туған әрбір балаға, басқалардан көп жүргік бұл бөлінсін. Шегарада тұрған әрбір қазағым, ел іргесін қорғап тұрған ерімсің.